Tini Kamuksara ADC village chini Tipra Motha bai luajijak Serikani lugu kuthumung panda chini pandani gwnang Advocate Anthony Debbarma tongo chwng bai tini chini ADC ni West Zonal ni member borom gwnang Nirmal Debbarma tongo chini o Kamuksara VC ni chairman tei ang khnakha chini anchor ni bisingtwi o amchaini bubagra tei norok tini o jaga phai okra chakra mare kiching jotono ani khakchangma tei hambai yapharo. Tei ani o khorang o mic ni bisingtwi nogo achugwi tongbo ani khorang khwnai tongnai amchaini rangchakni lukurokno ani baithangni wngwi ang khakchangma hamjakmung yapharwi norokni bwskango ang kisisa kok narwknai. Takhurok bukhurok, chwng joto saimano je Tripura hasteo Tiprasarok thwngjakmani, Tiprasarok nijini manthaini hote seplejakmani, o ha Tiprasarokni, o ha chini, abo chwng bebakno sawi mano. Phiyaba chwng tini o hani malik chwng wngtwtwi, o ha chini wngtwtwi, chwng tamni bagwi kubuni dopharok bai thwngjak khwna? Tamni bagwi 184 jona raja chai thangjak o rajani bosong chwng tini tamni bagwi chwng bui bai buini seleng wngwi samung khlaima tongkha takhurok bukhurok. Abo nwng ang bebakno sawi mano. Chwng sawi mano je Tripura hasteo chini kungthai bararok, chini Tiprasa hinjaknairok rajnitini bisingtwi kwchak kosom kuphur hinjagwi chwng kwbangma bodol khlailaikha, nukha, vote rilaikha, MLA montri chawi thangmarok chwng nukha takhurok bukhurok. Phiyaba chwng tabukbo omo hai borok nukyakho, je borok nijini sompotti phalwi, nijini sompottini yakarwi dophani bagwi yapri senai, omo hai chwng khoroksa phano Tiprasa luku adong hai khe chwng neta tabuk chwng jora twi nukyakho. Jebabe chini Tripura hasteo tabuk khoroksano athukiri hinwi chwngwi tongo, abo wngkha chini bubagra. Chini bubagra bini kwbangma sompot tongo, bini thago, bini babu song kwlangmani. Bo aram khai tongwi mankha mung bini sompottirokno phalwi, ekba bini sompottirokno use khlaiwi Tripura hasteni phataro, emonki Bharat hasteni phataro phano bo tongwi mankha mung aram khai chini kokno uansukyawi. Phiya tini bo yapri sejak je Tripura hani Tiprasarok o rajani bongsorok kwmanaikha, tini chini bubagra Tiprasarokno thansa khlaiwi, Tiprasarok je birman manwi tongmani, o birmanni hoite kati rinani bagwi tini bubagra thansani mario himdi hinwi Tripura hasteni jesa rajnitik bodol khlainai phano wngthung, joto Tiprasano bo thansa khlaiwi bwswkangni naharmung. Chini ADC amchai simiya, ADC amchai bade bo je Tiprasarok tongwi tongma jagano Greater Tipraland hai khe kaisa alada rajyo khai khaknani bagwi chwng bubagrano logi ridi, hai khe ba bubagra chwngno logi sanwi tongo takhurok bukhurok. Rajniti jotono khlai mano, khlai di. Bubagra sawi tongo, rajniti khlai di, kintu nini thangwi thanani je lama, a lamano nwng tini swnamwi kwlangmani pore, aboni pore rajniti khlai di. Chwng Greater Tipraland hai khe ba alada rajyo manmani pore khlai sini nwng je muchung twi nini bwkhao je rajniti khlaina muchungmani. Phiyaba Tripura hasteo chini chini o naharmung je separate state, alada rajyo, Greater Tipraland khlainani, o imangno mukthang khlaimani yakulono nwng rajniti khlai sidi. Tini sak jora twi nwng Bubagrani je naharmung, Bubagra je chwngno mwthangnani bagwi je samung khlai tongmani, a jaga chwng joto Tiprasarok ek wngwi bono logi rinani banta takhurok bukhurok. Chwng alada rajyo manmani pore chwng aphuru jesa rajniti bodo phano khlai mankha, jan jani bwkhani muchungwi aphuru chwng khlailai mankha takhurok bukhurok. Phiyaba tabuk phano aswk 70 bochor lai thangkha chini Tripura haste Bharat borsho bai kwthalaimani, chwng gonotontro o hapmani 70 bochor lai thangkha. Tamo nukha chwng? Tini se jora twi chwng tamo nukha? Chini Tiprasarok butharjakmani chwng nukha. Chini Tiprajwk bwrwirok rape khaijakmani chwng nukha. Kintu chwng bichar kaisa phano maya takhurok bukhurok. Chwng nugo, sal kwthang kwthang chini SDM Sukram Debbarmani butharjakmani rok chwng nugo. Abo balokha, tabuk bo kunu bichar manya. Jirania o Robi Liton butharjago, bumang bumang butharjago. Kunu bichar manya. Balukha a salo. Tabuk kwtal kwtal khai chwng chini mokol baithangno chwng nugwi tongo. Chini fire service khlainai fireman takhuk Biswajit Debbarmano bahai khe je thwiyasak bumang bumang mushroom kuthum twi khe kuthumwi bumang bumang butharkha, abo chwng nogo achuk chutwi nugwi tongo takhurok bukhurok. Kunu de bichar mankha tini si jora twi manya. O swkango norok kwtal kwtal khobor, ICFAI o porinai chini borokrok police rok bai bujago. Tripura bon hinwi TSF rok dakokha. Phiyaba FIR je accept khlaijakya, bongni birudde je FIR je obhijog amo porjonto police rok bai accept khlaijakya. FIR accept khlainani bagwi se Tripura bon ma nungo takhurok bukhurok. Bo jaga thang soiya. Chwng nugwi tongo nogo achugwi mobile bai. Khao dukho nanglaio thikno. Kintu salsa salnwini poreno bebakno pogwi thango takhurok bukhurok. Tangwi saida man, karon bo ani nukhungni borok ya. Aboni bagwi chwng pogwi thango. Ang koinani muchungo, tini o je Tiprasa bujaknai, o je Tiprasa bujaknai, o Tiprasa je rape khai butharjaknai, bo jodi ani nukhungni borok hwnkhe chwng tabukbo dukho nangwi tongkhamu. Phiyaba chwng bebakno je dini nugo, aboni simi dukho nanglaio, tei dino hwnkhe chwng pogwi thango. Poknani ektano karon, abo wngkha, chwng bono ani nukhungni hwnwi babaiwi maya. Chwng bono chini Tiprasa hwnwi babaiwi maya, takhurok bukhurok. Ang norokno koinai je tinini simi chini Tiprasa bujago, mane ang bujago hwnwi chwng ma babainai. Chini Tiprasa rape khaijago hwnkhe tini ani nukhungni bwrwi rape khaijago hwnwi chwng ma babainai, takhurok bukhurok. Hwnkhe se chini bwkhao dukho phainai. Chwng jeswk jora twi ani hwnwi babaiwi maya takhurok bukhurok, aswk jora twi chwng salsa salnwi mobile o naiwi dukho simi nangnai, phiyaba ek sapta, dui sapta, talsa talnwi, ek bochor pore khe chwng bebakno pogwi thango. Phaidi, takhurok bukhurok, chwng kha kwrak ma wngnai. Chwng joto Tiprasano, chini joto kungthai barano, tamo Jamatia, tamo Riyang, tamo Halam, tamo Kaipeng, je Tiprasa bono ani nukhungni borok hwnwi chwng tini babaiwi bwskango ma agongnai takhurok bukhurok. Hwnkhaino chini bubagrani je naharmung, o je bubagra chwngno mwthangnani bagwi je samung khlai tongmani, hwnkhaino abo success wngnai. Chwng tamo nugwi tong tabuk, ani slai swkang kok narwknai chini MDC sai khnarwkha. O potrika, Tiprasarokni kunu kaisa potrika kwrwi Tiprasarokni, chini belai kheno kopal hamya takhurok bukhurok. Jotto potrika Agartala ni kogo phungai kha hwnkhaino. Chini Tiprasa bai Tiprasano bahai khai khoroksa bai khoroksa rajniti ni kok swiwi. Hai khe o thansa wngwi tongmani, bubagrani naharmung je thansa khlaina naimani, obono nugwi jottono bokhorok mihiklai tongo. Karon Tiprasarok thansa wngwi thangkha hwnkhe Tiprasarokno mungsa ya mungsa ma rinai. Abo sai mano. Haini bagwi o newspaper rok, hai khe potrika rok kwbangma kok hamya hamya chini Tipra Mothani bagwi swiwi tongo. Bubagrani birudde swiwi tongo, ani birudde swiwi tongo, bini birudde swiwi tongo, jottoni birudde no swiwi tongo takhuk rok bukhuk rok. Chwng abono ma uansuknai, chwng bongni kok bai, bongni je phemlokmung bai, bongni je majra berwi swimani, a swimani o chini Tiprasa hinjaknai rok tei ta kwlai bai sidi. Chwng tabuk chini mobile ni bisingtwi chini Tiprasa amchaini borok rokbo o mobile phaiwi tabuk Tripura ni Tiprasa rok chini kungthai bara rok bwswk satokjagwi tong, bo jaga bo jaga manthai seplaijagwi tong, abo chwng tabuk nogo tong twtwi nukha. Chwng Bangla ni potrika porina nangya, chini Tiprasa rokni je social media o je nukjago, aboni bisingtwino chini bubagra jebabe message rio, jebabe kok tuno, omono chwng naharwi ma choli lainai takhuk rok bukhuk rok. Chwng bubagrano rang puisa riwi chwng chubai manya. Bubagra chini thani rang puisa bo sanya. Sudu tamo san tei bisa tei ek bochor chini Tiprasa rok thansa khe tongdi. Hwnkhaino chini Tiprasa rokni thinang, Tiprasa rokni banchanani lama chini bubagra kariwi rinai takhuk rok bukhuk rok. Norok ta uanadi, kintu chwng kaisano chini samung. Abo wngkha nwng ang khoroksa tei khoroksa hamjak laiwi thansa khaiwi bubagrano logi rinani. Bwswk 70 bochor ya, matro ek bochor bisa se takhuk rok bukhuk rok. Chwng bisa bo de sojjo khai tong manya ba. Thik ase, chwng muchungo thikno janjani nukhung hamchanani bagwi sorkari sujog subida bebakno mannani muchungo. Joto no muchungo chini borok rok wngkha tabuk jotono kisa obabo tongbaio. Hwnkhe jotono mannani muchungo. Phiyaba tini ADC government o tongwi tini bwswk le ri manjanai ba, bwswk le khomota tongba, bwswk le rang tongba. ADC no haino se rajya sarkar phan rohorya wngwi tongo. Hwnkhe je tongmani amo baino chini chairman song amchaini adongrok je mansak samung khlai tongo. Jotono ek songe riwi rinani sorkari sujog subida abo sombhob ya. Tabuk chwng amchaio nok rok, twi rok, lama rok, current rok je mansak chwng riwi tongo takhuk rok bukhuk rok. Hoito Kamuksorani o je lama, omo NBCC ni lama, obo, o NBCC lama wngwi o je contractor je samung khlainai rok kharwi thangjak, haini bagwi o lama rok tabuk chengwi manya kho. Jodi no PWD ni lama hwnkhe oborok bebak no khlaijak khamung. Hai phano chwng borokno sawi tongo, koi tongo, waisa waisu mabo ma kurio, hai phano abo direct kendro sorkarni rang bai swnamjakmani lama, mo lama Tripura government ni under o ya, Tripura sorkarni under o bo ya, ADC ni under o bo ya. Haini bagwi o lama khlaijak ya wngwi tongo. Takhuk bukhuk rok, norok o amchaini lukurokni je thangnani phainani abo kosto wngwi tongo. Ang 2018 ni simi no nugwi tongo. Hai phano chwng je mansak chaitogwi tongo, nongni amchaio je osubida wngwi tongmarok, aborokno chwng jate norokni thani tisai rinani bagwi. Chwng saimano, chwng tabuk sak hamya rok wngkha hwnkhe chwng Mohanpuro thangna nangya. Tini Hejamara hospital o no chini o amchaini lukurok thangwi chini sep sap naharwi mano. Chwng ang ambulance bo ready khai rikha tabuk, norok aborok nangkha hwnkhe chwngno sahordi, bwtwi system khai chwng ambulance rok jodi refer rok rina nangkha hwnkhe chini rugi rokno chwng Agartala rohornani bagwi o jaga ambulance tikhlaijak. Miya chwng o jaga Navodaya School, Navodaya School already sanction wngwi Hejamara o chwng tangnani bagwi ready khai tongo. Hai phano taklaini simino o jaga Navodaya School chengsinai hinwi chwng ani MLA fund ni rang bai 20-25 lakh taka riwi yakoi cherai rok tongnani hostel. khainani je bubagrani naharmung, a naharmungo ang tini himjak, norokno bo koinani muchungo, amtwi hai kheno bubagrano hamjagwi himdi, jate ang mungsa mungnwi sorkari sujog subida maya baino tini ang party swlai sinai, omtwi hairok uansugwi chwng tabuk wngya. Bubagrani naharmung chini Tripura hani Tiprasarokno jate chwng surakshit narwknani, chini o hani malik, o hani malikni je samung odhikar abo chwng manna nangnai, abo ekmatro chwng alada rajyo khlai mankha hwnkhe simino sombhob wngnai takhukrok bukhukrok. Nwng jesa phano sadi, jesa phano vote phaithung, election phaithung, kwplai wngthung, MLA montri wngthung, phiyaba nwng kwtal khai rajyo swnam manya hwnkhe, alada rajyo swnam manya hwnkhe, nini Tripura hasteo tei kunu khomota kwrwi kha takhukrok bukhukrok. Tamo wngwi abo swrai swrai chwng bebak saimanani banta. Tripura hasteo Bidhan Sabha o hwnkhe 60 ta seat tongo. 60 ta constituency tongo. O 60 jona Bidhan Sabha o bachaui mano. A 60 jona ni bising Tiprasani bagwi khatijak matro 20 jona. Thik ase, nwng chwng bubagrano hamjak laiwi 20 jona phano chwng kwplai khai rohorkha, MLA khai rohorkha 20 jona. 20 jona bai chwng sorkar chalogwi manya. Haini bagwi chwng jesa phano oro kwplai wnglai tongdi, abo wngya. Chwng tamo nang, chwng Greater Tipraland alada rajyo nango, jesa khe phano takhukrok bukhukrok. Abo nwng nini bokhorogo tisogwi nadi. Phiyaba chwng tamo nukjak, tabuk phano chini Tiprasarok bo kisisa lukurok tongkho je rajniti no hamjaknairok. Dophano hamjakya, rajniti no se hamjago. Rajniti khlaiwi nijini family, nijini poribar, janjani nukhungno hamnani chanani simi uansuklai rajniti khlaikha hwnkhe takhukrok bukhukrok. Amoni bara chini kwpal hamya Tiprasarokni tei kunu phan tonglak. Chwng nukle lai thangnai salogo janjani family, janjani nukhung, janjani atmiyo swajon rokno chakri ribaikha, je sujog subida riwi omo hai khe rajniti khlaimani. Phiyaba amo bai chini Tiprasa mwthangjakya. Hoito nwng tini Tiprasa chakri khaio, master khaio, clerk khaio, kwbangma chakri khaio, doctor, engineer wngwi Agartala o porirwi nini bwsa bwtwirokno engineer, doctor swnamwi mano. Jephuru nini ha tonglak, aphuru nwng nini bwsa bwtwi doctor engineer no bo jaga nwng nini chakri khlai rinai. Tini jebabe chwng bujago, tokjago, rape khaijago, wngwi tongo. Tei 10 bosor pore teibo wngnai. Chwng jodi thansa khe tongwi manya khe takhukrok bukhukrok, 2026 salo delimitation wngnai. Aphuru chini Tiprasa bo porimano sogwinai, abo nwng ang bebakno saimano. Chwng tini kagoje potre 31% Tiprasa tongo hinphano kubui kubui o Tiprasa bwswk tongna. Abo jodi chwng naina thangkha khe chwng onuman khlai mano 20% rok chwng sinai. 100 o 20 jona chwng sinai chini Tiprasa. Hingke chwng bai chwng walaiwi, chwng bai chwng toklaiwi chini bwswk lab wngnai. Chwng bai chwng hamya salaiwi chini bwswk lab wngnai. Chwngno khe bui thwngdokjakmani bagwi thwngwi tongo. Chwngno rajniti ni bagwi rang puisa kisa misa election phaikha hwnkhe sujog subida riwano, nini bwsarokno chakri riwano hinwi kwbangma rajnitik bodol, national party phai nono phai saphainai, sabo sabo lai thangnai sadago chwng nugo. Phiyaba nono nini nukhung rinai, chakri rinai, election pai thangkha khe kwmai thango takhukrok bukhukrok. Aboni bagwi chwng phaidi kwbangma bosor nukha, chwng okra chakra rok tongo chini o jaga. Borok nukjak lai thangnai salrok. Bahai wngkha, tamni bagwi Tiprasa omo hai jagao sokphaikha, abo bebakno nukjak, ha sekjago. Jagani kagoj potro kwrwi chini Tiprasa rokni. Tangwi kwrwi, tangwi khlaijakliya, tangwi nilar khe tonijak khna. Abo chwng tabuk o net ni jugo, o mobile ni jugo chwng tabuk saimanani nangkha, bujinani nangkha takhukrok bukhukrok. Haini bagwi chwng tini omo hai khe o jaga chikonsa panda wngwi mano, hai phano chwng o jaga uansuknani banta, kok chaplainani banta, je kubuni dopharok le kok chaplai, hinwi borok kok chaplai. Chwng khe chini ha, chwng abono rokha khainani bagwi chwng kok ma chaplai. Phiyaba ang koinai takhurok bukhurok norok tini je oro phainai rokno. Je chwng tini o jaga meeting o thangkha, meeting ni nogo thangkha, hwnkhe no pogwi thangkha hwnkhe wngla. Ang kaisa puila dige je kok samani. Chwng nijini nokni hwnkhe simi chwng khairokmani hinma hai. O kok bo omo haino, chwng tabuk protekta meeting o thangkha hwnkhe meeting pho, hindi meeting o thalai khena, meeting o phaio thikno. Meeting o kok bo khwnao thikno, kintu nogo thangkha hwnkhe chwng salnwi salthamni pore hwnkhe chwng pogwi thango takhurok bukhurok. Pokha hwnkhe wngla, o bono chwng muitu ma toninai. Chini bubagra sori hamya twtwi phano Tripura hasteni Tiprasarok bahai khe tong khobor naharwi tongo. Bo tabuk phataro bini bwkha hamya. Hai phano chini Tripura ni Tiprasarok bomo hai wngwi tong, bahai khe cholilai tong. Potrika o tamo swi tong, chini Tipra Mothani birudde tamo tamo wngwi tong, abo bebak no bo naharwi tongo takhurok bukhukrok. Hwnkhe chwng tini uansukmani banta, sori hamya twtwi phanse Tripura hani Tiprasarokni bagwi hospital o achuk twtwi uansugwi tongo hwnkhe, chwng khe sori kaham twtwi chwng bini je kok thansa wngdi hwnmano chini chwng wngwi manya hwnkhe, chini upai, chini thinang, chini future tamo wngnai, abo chwng bujinani banta. Chwng tini Tripura hani Tiprasarok satokjago wngwi tongo, satokjagwi tongo. Bui bai manthai sokthai hwnkhe seplajagwi tongo. Abo nwng ang bebakno sai mano. Kintu tamni bagwi wngkhna, agi lai thangnai je salni chini slai okra chakrarok, chini phaguni buphasongrok jebabe samung khlai khna Tiprasani bagwi, omo hai khe je thansani mario himya, omo hai khe je Tiprasarokni manthai sokthaini kokno bukhuk bai saya, choba khlaiyani bagwi chwng tini omo hai obostha o khlai tongo. Tini chwng judino chwngbo choba khaiya, thansani bagwi chwng choba khlaiya, chini Tiprasani bagwi, chini dopha hamnani bagwi chwng judi samung khlaiya hwnkhe, thinango chini bwsa bwtwi, chini busukrokbo bomo hai obostha o thangsogwino chwng je tabuk kosto manwi tongmani borok aphuru double kosto mannai. Lamao haino himwi tongmani bujaknai. Chwng tamo khainai aphuru? Chwng tini oro chirikhogwi kok sanani subida mano. Aphuru nwng kok sanani, nini chirikhoknani sujug subida porjonto manglak takhurok bukhurok. Hwnkhe uansukgwi naidi, chwng tamo khlainai tabuk? Chwng ki bubagrani kok, kaitor bubagrani logi himnai, na rajnitino hamjaklaiwi chwng piring poroi wngnai? Phaidi takhurok bukhurok, ang koinani muchungo tini o pandani bisingtwi je chini bubagra je samani, chwng bono chwng 1 bochor logi rinai, bo chwngno phiyoknai, abo ang poito khlaio belai khaino. Chwng bono logi rikhaino bobo chwngno phiyogwi mannai, phiyaba chwng piring poroi wngkha hwnkhe bobo chwngno phiyogwi manglak. Abono chwng bujinani nangnai. Kwbangma sorkari sujog subida ang o neta bai milio, ang i neta bai miliya, abo wngwino mano. Hai phano chwng khoroksa bubagra tongo, o kokno muitu khlaiwi chwng thinango, chwng kwtal rajyo khlaimani yagulo chwng jani jani je hamjaktwi, jani jani rajniti bodolno khlailainai, jani jani hamjakma netano chwng aphuru neta swnamlainai. Chwng kintu tabuk khe chini neta khoroksano, abo wngkha chini bubagra. O netani bisingtwino chini Tiprasa hamnani chanani takhurok bukhukrok, obonono chwng chini khao twiwi chwng bwswkangni samungno chwng ma khlailainai. Hwnkhe ang aswk kok lok rikha. Bubagrani satikni tolao no phaibaidi hinwi ang jotono koboknani muchungo. O jaga chwng tamo CPM, tamo Congress, tamo IPFT, tamo Trinamool, tamo BJP, jesa phano hinsi tong, chini Tiprasa thangnani kaisa no lama, abo hwnkhe bubagrani samplio phaiwi chini bwswkangni samungno chwng agugwi chobao chwng samil wngnani. Amswk nwng sidu takhuk bukhurok jotono uansuknani bagwi koyo tei bubagrani sati tola phainani bagwi koimani narwgwino ani kisisa kok narwkma orono paisinai. Jotono no hambai, khulumbai kha, Tipra Motha ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa bo mwthangjak situng. Hambai.